je suis né 2 fois. De ma naissance originelle, je garde le soleil, la lumière et leur violence, la chaleur, le vent et la richesse des gestes antiques du sud italien. De ma seconde naissance, à l'orée de l'adolescence, je rencontre l'opulence de la campagne et des prés, les espaces tranquilles, le confort, les beautés du Vercors et de la Chartreuse. Dans une double culture et une double vie, il y en a toujours une de trop. Fardeau de l'immigré, sabrage de l'intégration. Fuir l'exil, retrouver son royaume. L'immigré fonde son espérance dans la masse des connaissances acquises. La conscience de lui-même se dilue dans la vague, parfois glacée, de l'accueil. Il y plonge tête en avant, les yeux fermés, mais les oreilles ouvertes. Apprentissage de la langue, obligation de foncer, volonté de ressembler. Se disperser dans l'air ambiant et ne rien laisser transparaître de ses origines. Chasser l'accent, apprendre les usages et les politesses locales, imiter les rites, aplanir les aspérités de la différence. Devenir banal, rejoindre la norme. Même si vous adoptez les usages et les expressions du terroir, même si votre prononciation est parfaite, vous finissez par entendre, dans les conversations de bienvenue, cette remarque prévenante. « Mais on sent une pointe d'ail dans ton accent. Tu viens d'où ?» Et voilà ma francitude volée en éclats. Belle réussite, vraiment. Malgré les efforts à ravaler mes origines, je ne suis qu'un être à l'origine incertaine, au profil flou, toujours inachevé, difficile à identifier. À force d'affirmation, je ne suis rien du tout, jamais à ma vraie place. Où est ma place ? L'immigré est un être de duplicité. Il se joue des rôles et change de visage. Immigré signifie mensonge. On ne lui fera jamais tout à fait confiance. L'immigré se sent toujours un peu ridicule. Pagliaccio, un buffone, un clown triste. Devant l'affront et l'injustice, vous vous raidissez, vous réprimez votre douleur et vous vous raisonnez. Après tout, personne n'est venu vous chercher, vous avez quitté votre pays, et si vous êtes là comme un poisson sorti du bocal, vous ne vous en prendrez qu'à vous-même. Eux sont chez eux, ne l'oublie pas. Mais le plus dur pour vous, l'immigré, est de constater qu'il n'y a pas de place pour vous, même dans votre pays d'origine. Ce rejet fait de vous un orphelin éternel, car la vraie honte, la haine la plus amère, l'immigré l'éprouve envers son propre pays. La xénophobie consciencieuse du pays où vous avez immigré paraît finalement la plus acceptable, la plus amène, la plus humaine. Vous finissez par fraterniser. On peut alors parler d'intégration, mot affreusement quantitatif. L'immigré s'en contentera. Personne ne fait plus attention à lui maintenant qu'il est fondu dans la masse et qu'il participe même au vote. L'immigré est devenu un humain. Je me retrouve toujours dans le même cas de figure, quoi. Si je m'installe là-bas, je ne peux pas oublier ici, de toute façon. Et c'est vrai que la plus grande nouveauté serait d'être capable de totalement laisser une partie pour n'être qu'un. Mais je me demande si c'est pas artificiel, cette histoire-là. Parce qu'on est toujours double, on est toujours triple. Peut-être que je trouve audacieux de recommencer sa vie dans un endroit où on considère que vous êtes de là-bas. Enfin, je trouve une sorte de retour, de culbutos comme ça. Et j'aime bien jouer avec ma vie, en fait.
finalement, quand on est très enthousiaste, on dit ça y est, je vais tout couper, je vais changer de vie vraiment. Et après, on se dit quand même, comment puis-je quitter tout ce que j'ai construit? Mon identité est ici. Et ensuite, comment on peut quand même se passer d'une ville comme Lyon, d'un quartier comme le mien où je suis au centre. Mais je crois que le versant sombre de cette affaire, c'est que la vie change, la famille évolue et il faut se préparer l'idée qu'on est toujours seul.